Anguntur wardi cinani lumikat ramian ikanang tana mantri samantaka aji. Angkat Ida Sang Sri Nerpati. Maring gel-gel ing arsa pura kang inaran. Mangamak antawedayan nikang ati, salimuran nikang manah. Ria. Tontang pradesa. Ri awanira. Kawibawan ikang puri. Kebon abarang kabentang kanan kiri. Ri sepamadegan ira sang natluwih. Bengong aja konyang nih. Déwa Ratu Agung, wih. Ya kalah seliang. Tan bina kasiratin tirta amerta sanjiwani. Geni anglayang paidepane dewek lamunane kalijani. Napi keksane makada? Apa keksane makawinan? Nenten ya wenten tios. Wenten titiang iriki nyat pada mamarekan mamekul ngayah ngabih minakadi linggih Ida murdaning jagat gel-gele. Ida Sang Apuspata sugra titiang. Ida Batara Dalem Waturengo. Sane kang pepasih Sri Aji Wijaya Kepakisan. Uning Sri Wijaya Kepakisan. Dah. Raja Bali totone. Dukala ngrenip pamelakan jagate makasami. Ida wikan wicaksana weruh ring daging-daging sastra aji. Napi malih Ida kabeh antuk para rakriyana patih tana mantri ni makasami. Pamekasnyané pinaka pamucuk. Sugra titiang dané rakriana tangkas. Indik-indik asing-asing rikalaning Ida medal. Pastika sampun kabéh antuk para tana mantriné makasami. Nika sané mawinan melah becik kawéntenan gumi Gelgel. Iya. Are kramanil sang nata. Ikang negari. Sakémawon suka duka, rwa bhinéda ring jagaté nénten sandang malih prasida jagi kapasahkan. Liang kenaking iring minakadi Ida Betara Dalem. Sané pinaka sungsut pikayuné sedih ati jani. Ngelah kadi Ketut Kartala. Dija kadén lakuna. Kali jani sing ada ngenah celekotong. Ya kadi rasa surya biasa. Adi, adi, adi. Tut, tut, tut. Yang saut tuh. Tiang atu. Dabdabang iban cai dé, Tut. Pang ada ajak beli bakal matembang wirasa dini dabdabang. Tut. Duh, Déwa Ratu beli. Kija ci mara, dajané ci nganggur mara. Doané kéto-kéto osang jani, ba jani jang pesu. Pang sing ulian kolet, ulian males cainé ngranang reret kawibawan Ida Sang Ratu Dabdabang. Nah, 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 salinang, salinang, malu gendingé beli. Pang kéto suba, Tut, gendingang iban cainé pinaka cihna liang déwéké mamarekan dini di kéné. Ya kénkén cai. Amoné kaluihan kamelakan puriné di Gelgel bani ngraosang ibané lanjur apa makada? Mara mrasa, mrasa tanpa praya. Kénkén keneh cainé magending contoné. Nang, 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 jumunin, jumunin. Brayane kunanawake. Ulian marasa kén déwéké lacur, bena lacur dadi né madan jadma manusa. Nak mula yén sing sugih ban arta brana, sugih ban pabrayan, to mula sandang alih di gumi to. Dada Pang Déwa. Dada. Sapretika kapatutan raga dadi manusa nak mula maparidabdab jalan. Beli ramé. Dong dija alih cai, guminé dini nak mula ramé. Biasané to. Man, man. Cang liwat mai ngajeng ngelod. Apa sih, ada apa dini? Nén malu. Bilang wai cai liwat mai ngajeng ngelod sing ada apa? Bener. Nang ngudiang cai mai? Iya. Cang nak biasa dadi tukang survei. Dadi tukang survei apa? Ah, dadi tukang survei. Ada ya nak ramé kema cang bareng gitu. Lah. Kebetulan ya dini. Apa dan sepi. Ngajak-ngajak indik mara ramé. Itu cang nyangklek biasane. Jeg awak cai. Oh, to. Jani tumbén demen nak din cang. Apa makada lian? Mapan ida dané né ramé pada dini to. Nyinayang baktin tekén apa dané ida sesuunan. Saja mula cara munyin cai. Bener saja to. Apa, apa? Berat tingkat musuh. Ayo mati lemot alengkung. Tindakané sada nayu. Mula jeg bagus goban cainé to. Tandang yo I Ketut. Obat yo ni. Kéngkén, bengong cai mara ka dini. Nyanget-nyangetan lah ramé nyuunan to. Ulian angobé masyarakat ida dané né makejang. Saja, mirip mabalih beli, mabalih cang. Sing ulian to. Oh, GR to. Awak cai. Nah, jani kéngkén né lanjutang apa kéngkén? Apa malu perangkatan itu, cai? Jalan. Jani to. Pang kéto suba. Tanang tangkis kelawan tangkep cai. Ketut. Wah, gedé beras. Rikan temen dan modumor ranang sara. Kéngkén cai. Dek ajak mai jeg siapa ibu, eh? Nén, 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 malu dawak mara pesu. Aduh, nak gendang-gending sebak-sebak kéné bibir to. Beli magending ulian nyiknayang ibu liang. Apa kegendingan? Kekawin to. Asing, bo sing jaman kekawin jaman jani to, bubin dah to. Baruh kekawin ni kuno-kuno kéto lantaran. So kéto, yén magending beli pelih, yén pupuh beli pelih, apa pupuh? Sangkal pelih? Hah? Yén mapupuh to ngujang pelih. Ini nak melih kang. Itu beli orang. Eh, cara beli nak pelih? Adi kéto. Ya kéto ya, ha? Ah. Aduh, dong kéné lantas beli. Eh, stonen ni raga cuah jauh dini. Man, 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 man. Samro, napa dané sangro? Malu lantas ida dané makasami. Nah. Om Swastiastu. Pang kéto, betul. Cang nak ngetes malu jan beli. Melah, melah. Asal ada né sing, asal sing masaut, berarti sing balik cang dini ya. Mulih apa jani ukurné to? Pang kéto, bo. Duh, aget ada nak masaut to, to. Melah-melah kang iba matingkah mai. Kéngkén. Mani panak nak juang ci dini. Inget tak tetep. Panak nyén ah. Nyén kadén to. Duh, ini kéto-kéto rasangé dini beli, do, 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 do. Nak mula mangkin ké nyak ajar cara jani ngayak sing mabayak sing kéngkén, panak nak tagih to. Aja duweg cai mula. Cek kalis ban beli nyatuang di depan anak ramé buah kéné to. Pangena jelék cai, pangena mayus cai mula tut tujuané tegarangé. Iwasin. Hah? Benyoré melah. Dekorasi ngrenep. Panjak-panjak onyang pedampiak balik. Saja lah, nah, Lén kén cara jumah cai ditunjuk, kéngkén. Ngaé cai karya nganteg linggih. Men? Beli ajak cai ngayah kemu. Mapenjor dadua, biu kukung besik. Ligir sibak besik, bin misi sander truk. Jeg kéto tolih melah gumi dini di Biawak, apa sing kuangan? WC sing misi pintu ada dauhné. Apa kelalih cai? Pojok beli nunas di perantanan mara. Men. Dadua ada WC. Kéngkén lan. Orin jak panitia. Au. Ke belakang niki wénten WC kalih. Ah, kéngkén. Né danginan siki, dauhan siki. Men danginan. Macelep beli danginan. Men. Uli Sabang sampai Merauke. Berjajar kabang kawo isi. Wah. Men ané dauhan. Pintu sing misi. Wah. Kéngkén carané camat saktin jelema di Artiné kamar mandi terbuka untuk umum. Ah. Yadian manusa, yadian cicing, yadian gegendong, gitu masih itu tadi. Jagaén celih cai. Nah, kéwala sing to pang sing nyacat gumin anak. Saja, yé. Do nyacat gumi Biaung beli, yé. Mula saja beli sing nyacat, beli nyacat gumin ci ditunjuk. Iya. Buat ci ngaé ci Calonarang nanem ci punyan gedang, ben sada ija punyan gedang mentik di aspal. Aduh, amat. Karpet sibak dini gumi Biaung, karpetnya rata. Nén, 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 malu beli jeg luung ban beli kalis di bébé kebing, kebing gitu kan, apa dané nyacat di ban icang. Ané jani kéné takonang cang ké beli. Iya. Né karya apa té adané? Nak nganteg linggih ké patuh ké jumah cainé misi penjor biu kukung. Nah, patuh, kira patuh. Né kan penjor, si cang kan penjor mesti to. Ané jani, ané lén karya cang jumah to suba madan pragat daweg purnama kapaté. Ané jani dini tondén pragat mapan tondén nyinep. Tondén nyinep. Aw, bolantas kéto, ané anggén luung, sia pragat to anggén luung. Ada yén ngraosang yadnya lantas buka jani to. Tingkatan-tingkatan nak mula ada. Ada tingkatné. Aw, yadian to nista, madya, utama. Artinya menyesuaikan dengan apa danda, kantong. Ah, isi kantong. Ulian. Pang sing iraga mayadnya memberatkan orang lain gitu. Kadi rasa ngamas dina-dina kan kékéh-kékéh aja nih. Jadi bin dah kena peturunan manusia aruh 5 juta, 3 juta, wih dijual ya. Di LPD terus tagih ha. BRI debt collector terus teka to. Cuk, ci masalah ci jumah apa ci main? Kéto umpamanya cang jaman cara jani mak kejang mahal ci kéto. Ané luung to anggén pragat to luung. Pragat ya luung. Yadiastun to iraga di Bali ada madan nista madya utama to gelaran iraga to jalanang iraga. Oh. Apang iraga ngelah apa dan to ruang lingkup batasan-batasan ngendah buka jani to. Sing ja ulian magedén-gedén nih gitu. Ah, sing ja ulian magedén-gedénan. Kéwala yén cara jani tolih beli, oh. Nolih penjor kéné, gedé aja saja to. Konyang mias né, oh. Kanteg ka ida dané konyang bareng mias. Jegég-jegég, landa bagus ya, bagus jegég. Ah, jegég-jegég, bagus-bagus, landa bagus kéto. Mapan busané ané yang maget ini sih kéto. Apa? Busané man ujan kejep to. Ah. Dini nak liu, nak bapak-bapak to langah-langah sirahné kéto. To ngaé galang landa buka jani. Men sing sangkané to buah pocol penabuh muruk 6 bulan kéné. Termasuk ketipah cainé. Sirah daksina peras. Eh, Tut, né beli matakon né. Padingeh cai nah. Éngkén. Patawa gumi Biau panawa sih kéto. Aw. Arjo pas né mara paman nyatuang. Apa to? Yén anakné Pras. Adéné cenik kan Prascita. Kan kéto bates to. Nah, lanturang. Bu kéto ngantén tas ci jani ngajak adin Prascita, eh. Nyén adan cainé. Bio kaon. Menak monto-monto, kéto apa ya, Bin? Godak belis kéto, Segan Agung kéto dari mana jangan nih. Ya gawang to kéto nangon kenal mana sing kéto. Saja. Nén, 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 nén malu beli. Pang pragat bencang ajuman gumi Biaung malu sih kéto. Nganteg linggih. Oh, ajum-ajuman minjep di mulih di bukit sandal saya. Jani ajum-ajuman malu di mulih sih. Eh, pergi nang ngiring nang niki simpang, simpang sih tiang kéto. Nyén nawang pasti nyén iraga mai ngaba cap jelé kéto lah dah. Tuh, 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 tuh. Tinggal liwasin. Keluwehan. Yadnya dini di Biaung. Né semangat masyarakaté kramané nangun karya. Ngutang ané madan waktu, ngutang tenaga, ngutang masih pipis. Kéwala tekané sing jadma lakar mapakayu jagat. Saja. Lakar ngluihang jagat mangda prasida. Sukerta, kerta landuk, tata tentrem. Kéto pinaka apa dana pangrastitiné sangkaning lantas utana Ida sesuunan panembahan cacap kan daweg niki polih napak siti nggih nggih. Pinaka cihna taler punika prasida ngawinang jagat liaongné sukerta. Nah. Jagat sing panembahan senganan. Oh. Dané jani lakar panembahan jagat liaong napak siti darani lah. Yén raosang cai Maret to cihna di niskala. Cihna di sekalané. Jani yén di sekalané iraga mayadnya patut tekén gumin ibané, Bli. Gumin iraga. Oh. Yén dini yadiastun cara orang busan. Gumi biaung to nak sepi gitu. Cicing sada pebani pesu. Bulan laki to tengai bicara peteng, montor sing ada peliwat. Lantas gitu. Yadiastun pedik anak nawang jani berame bunak nawang sangkaning. Para anom-anomé yowanane ngaé apa adan ta? Apa ada festival to? Oh. Festival biaung, ho? Sangkaning to, seantero dunia. Oh, wis berlebihan cang to. Benang jani pang beli ngajeng-ngajeng. Sebali lantas to. Ngaé madan lomba tari. Oh. Lomba puspanjali, lomba condong, lomba maceki. Ada. Si, ten daging. Ah, tapi malih nika. Wah. Lomba bala ganjur ngarap. Ah. Dini sebulan dada beli. Pang tawang beli. Man, man, man. Lo festival biaung ané juara satu jilid satu tu nyén tawang beli tu. Nyén tu. Ayo ngajem celekotok ci. Bani ngédéngang iba mai wakil membantu cai peras. Cek amat celik. Dén, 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 dén malu. Bo tawang beli nyén juara tu. Cang melindar malu dini pang tepuk kira dané né kayangné cang mai tu. Aduh, besatuang-satuang apa ni? Aduh. Oh, yén payu. Coba ngalahkan munyin cine tunin yang repet maro totone. Cek walu kéné. Engkén. Cang kan lomba bergrup nih lantas. Oh. Lomba bergrup agat nih sin Widi man juara satu. Timpal-timpal cang man tebesik kena dia cang dado mana dia. Apa tu bingkut? Dado di pedangan lumun. Siapa dah lelak? Ha, pedangan lumun. Dado mana dia? Timpalenan besik mana dia? Ah, timpal-timpal cang jumah ayang mekupuk aja calatihan. Duang bulan, bulan latihan. Aduh, ayang men kanyel-kanyel limone peluhan, nasi sing man munduk gitu. Cegé wala, man, man, man. Tuah man, apa dane, ah? Suksemane. Sing. Ah, apa tu? Plakat piala gini, man. Man piala, ci. Man piala gini. Yén cang lén. Man, man, man. Yén cang piala man. Ah. Ni paci tu. Né malu beli pang gering né cang nak curiga deh di né. Asal cang pesu ya kebit-kebit cunguh cang né. Cang bahasa nurtang né kita dan nenek. Benang jani dang puas ya mana. Harus. Saja. Kéwala tonggon kéné beli. Iraga nyihnayang cihna baktin iraga kén gumi iraga né sutindih madan kén gumi. Majalaran benakeh lantas pelaksana. Yadianto nangun karya, ngaé lomba beleganjur utawi kreativitas anak muda untuk menunjang arah yang positif kepada generasi muda. Patut iraga berbangga tekén yowana dini biau. Tepuk tangan malih pisan. Nah. Jak panang jani pan beli ke ngajum-ngajum ih pasti. Sing ngéngkén sing. Si ada nyak si ukud ini ya, pang milu cara ci dah. Do kita angon seselati. Malan melah ke je gumi jani ulian apa ada ni dini? Ulian apa? Ulian Ida Sang Nata sing. Pé saja. Oh. Iraga dini madan manyeraga ring linggih. Ida lan dalem watu rengon. Ané sanget subakti nini raga. Nah, walau kéné nak jani beli. Mapan iraga dadi parekan dia dane. Apang tusing cuah cauh kadén panyak Ida né dini. Bekas beli kéné cang nak demen sajan ngorta mamauk lan raga. Ngorta guyu-guyu. Jadi kéngkén hitung-hitungan beli lan raga. Iwasin, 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 Tut. Kéngkén, kéngkén. Kaluihan kamelakan puri Gélgél dija bakal aliang cai sai. Men nyaihan ban puri Gélgélé, sing ada né sandang ngidang nyaihan, mapan makutama luih pisan yén karasa-rasa. Lumikat ka langan kunang negari, disapa gawénira Indra Buana anulus. Béh, Déwa Ratu yén kainargamayang, jagat Gélgélé puniki luih cara linggih stanan Ida Sang Hyang Indra puih sing ja ngidang nyajadin. Kéngkén ja cara swargané. Saja. Nah, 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 yén kéto dabdabang jani pari dabdab. Mapan ada né linggih Ida Sang Nata kabéh antuk para patih. Para adia né makejang. Béh saja. Lanang jani mapari kingking, mapari dabdab, apang tusing kasepan. Nah, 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 dabdabang, dabdabang ibu né laliang terus. Maring alon-alon tana mantri sinebek. Bujangana Reseng Aji durus pidaging nawek titiang. Para patih tulang mangat jagat Gélgél bagus durus. Ori kramanira. Wonten patih, ora wonten ing kanang jagat Kulina Bali. Wonten mijil. Inggih, inggih, durus, durus medal. Para patih karyané makasami pidaging nawek-nawek titiang ratu. Kerah inggih. Yang alun. Tegarang iwasin, iwasin, Tut. Rikalané para patih Idané medal, Tut. Dahat mawibawa, dahat mawibawa. Durus, durus, Ratu. Ratu sami. Déwa Ratu, matur kamudahan. Kéngkén ja cara Sang Hyang Surapati. Woi, ngawa perang Ida Betara Indra. Saja. Medal ngawé gumeter ikanang pertiwi dalem. Kena pada agi-agi, peperang lapak, sira kakanda kaya maki. Ayo, pada agi-agi. Ri kramanira Rakryan Pati. Luir kawidawanira. Dengan ning kepala cerakan kumakir wangi sawit. Iya, Ratu. Lah kena ada yatna-yatna kita. Apanana tepakon sira Dewa Prabu. Lamakana sida parek ing kene kaya mangkin. Nah, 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 nah. Paman, paman, para patih ki ajak makejang. Né jani jalan pada sayaga da bakal tuna yatna. Rikalané nyanggra sapamedal Ida Betara Dalem, Paman. Wah, ada yatna-yatna kita watangkil rijeng sira Dewa Prabu. Makana ku juga kita makir. Sairing, sairing, jangan. Singgih. Inganika Dewa Prabu. Apan wus pepek beduk tanpa tanda. Aning paseban aku lagi dah. Wijil inganika Dewa Prabu. Inggih, pilah. Ngateng Bali kulina natanana. Dalem Watu Rengong ngarania. Agaya wijil. Marwenten ikanang saba mandala. Riwas ngrangsut. Kunang raja busana. Tegarang iwasin caina. Rikanjekan Ida Betara Dalem Betara iwas ngrangsut raja busana, ngene to. Oh, netian mawas-awas. Marwenten ikanang saba mandala. Alon-alon. Udah, para tanda mantri para sama. Lah enak pada kawike. Ing ulun wiparaya lumaksana. Duh, Paman, para patih makasami. Mangdane sayang, santukan manira pacang medal, Raden. Raden, ada lemari sedewa perang. Rikapan wikan pun kalian patih sadere, sadere. Hei, magenak pada tangian kita, Bang. Para tanda mantri para sama ayu omah. Ikang kaula, ayu tukaning par. Sampunan, sampunan. Landuran kawasan ira. Yen mawi kawula. Lakenak pada macekunang lungguh cerake. Suwati Atu Prabu Cakrawarti ring sapuane. Inganika Dewa Prabu, mangkana juga yang muniwara. Parimanan sembah patih Paduka Betara. Angaturaken sembah wana Baskaran didine tan keni sot-sot. Panjarawa. Ri pangkajaning nika Déwa Prabu. Pidaging naweg titiang Ratu Betara Dalem. Ngojah minakadi ketel pawecanan rakriana patih Déwa Ratu. Aksi, aksi sembah dané Ratu. Mangda nénten kekeneng sot-sot langu pada rawuh tulah pangalpaka Ratu. Kéwala ampurana nrumukun. Menawi sing sampun kriana patih. Wipraya katetanya ri jenging nika Déwa Prabu. Nah, kang kadiang punapa? Inganika anyinén punarakaryana patih. Naweg titiang Ratu. Yén kapining kangkat, dados ké titiang mangkin mataken ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Duaning tembéya Ratu, nyineng para patih dulang mangapé makasami riki Ratu. Mangkana juga, yén rinasa-nasa tekan sira, Arya Tangkat. Sami tan kaluwenian kamuda pegaten dening wi. Menawa kana maka sekeri kanta wridaya. Menawa kana kang suwaja kali lakeda. Wis karyaken lamakana punarakaryana patih maka urip. Mangkana, mangkana saturan pun karyana patih. Sapunika taler Ratu. Duaning ngojeng taksawedanan Palungguh Ratu kapanggih antuk patih druéné. Nénten bina sakadi sekar tunjung kirangan toya, Ratu. Yén minab wénten kangkat wicara jagi tiwakang Ratu riki durus, durus, Ratu. Duh, paretana mantri parasama. Kaya mabener kadi saturanta. Satepung pinarayuta natanana singsa denta angira. Mapan ring mangke hana iteping ulun. Bipraya angingkenaken gati nikanang yadnya. Uduh, uduh paman para patih tanda mantri makasami. Pamekas paman Arya Tangkas. Mula beneh pesan kéngkén atur pamané tekéning manira, bedik sing ada pelih lantas to paman. Mapané ada wani ngranayang kosek ring atin manirané. Jani lakar satuang manira ring paman. Ané jani manira makayunan lakar nangun karya. Karya napi punika Ratu durus, durus uningayang. Eka Dasa Rudra ngarania. Nah, tan ja wénten tiosa karya sané pacang kanangun, kabaos Eka Dasa Rudra. Abdianing ulun natan hadelé. Angawé sukerta ikanang Bali Dwipa. Tan ja wénten tios ring kayun manirané, pacang ngawinang jagat Bali pamekas punika prasida ngamangguhang sukerta kerta landuh raris punika. Tapi, tapi, tapi. Sri Naranata, kéwala ampura nremukun. Yan adi sadnyaning anika mangkana, antian dibia, antian dibia yata rituas gatining anika. Ampun, wiprayanira angin kenaken kunang yadnya marweta nikanak pangutian. Atur akriyana patih druéné. Yan kadi asapunika manah Palungguh Cokor Déwa dahat mautama pisan pikayunané punika, Ratu. Rikanjekan Palungguh Cokor Déwa jagi nglarang yadnya iriki ring Basukian, Ratu. Wonten umat Apa ya sira? Sang Hyang Pakulun Déwa Prabu. Yan kadi mangkana kadi diun. Kéwala yayate kihana pamimpan sira Dang Hyang Nirarta lawan. Nah, Déwa, Déwa. Yata kéto piragiang bapa dahat becik pikayunané Déwa. Kémaon ada buat pikayunan paman jani turus-turus aos. Ri kalanianing anika, oh, ngelaraken ikanang yayu. Aiwa inganika malupa alawan teri sida karang. Kapatutane Déwa ri kalaning nabdabang yadnya ne jani. Patut sanang élingang, patut sanang ingetang ané madan ketatuan teri kita karana. Mangkana juga lawan teri kaya, lamakaning sida paripurna yata ri kalanianing ngelaraken ikanang. Kita masih ketatuan teri kaya parisudane, pang ja sida ingkup yadnyane. Samangkana, samangkana paminsan sira Dang Hyang Nirarta lawan. Kénten runtuh pawecanan Ida Begawan Tedruwene Ratu. Duh, inganika maha. Suksma dahat, suksma dahat ing ulun. Mapan hana bisamaning anika maha. Duh, ara tanda mantri parasama. Lah kenak ri mangke kintenaken dadi kanang yadnya, marwonten kanang pasucian. Singgih Aratu, Aratu Hyang Begawan, pinaka pura kita puri riki ring jagat Gelgel. Suksma dahat, suksma dahat aturang titiang. Riantukan Palungguh Cokor Ratu ngicénin titiang pawarah-warah piteket-piteket rikalaning pacang ngamargiang yadnya. Inggih suksma Ratu. Nah, ané jani para patih makasami sampunang lenga mangdané sayaga-sayaga, sampunang tuna pariyatna. Mapan kita pinaka tangan sukunirang tuanta kaya mangké. Ané andelan manira sing yadé lem wantah paman makasami kadi rasa tangan miwah cokor manira. Nggih, inganika Déwa Prabu. Yan mangkana kadi pangartikaning anika, ri kapanwikan pun karyana pati. Nah, ri kalaning baya, atur nian matuh ka pati, yata satia. Satinut ri sepakoning anika, Déwa Prabu. Pidaging nawak titiang Ratu. Yan kadi punika kamanah kadung Palungguh Cokor I Déwa. Sayaga. Titiang para patih makasami jaka sairing. Mangké pun karyana patih tangkas. Wiparaya angin kenakena kunang yadnya. Mangké kinganika Sri Naranata mangkana juga Hyang Muniwara. Lakinak Palungguh Angraja dan sing ngerekod ini sing. Nggih, yan kadi asapunika. Wangiang, wangiang titiang sané mangkin maparidabdab. Ngingkenang yadnya durus Palungguh Cokor I Déwa malinggih irika ring kerta pagusan. Yantoning samangkana lah enak pada sigra-sigra. Wah, ngiring, ngiring, maris, dabdaban. Maris. Ngiring, Bapak. Pasca tikang pepah kemanira. Luwih pangrenga sojari sang nata. Inganika Yayi bersama mangkana juga kita bali cerakan kumaka ruang. Inggih, titiang. Apan wus pacet kunang pepakuman. Ana yata Satnyan sira Déwa Prabu mangkana. Lamakane sida anam tamakane kunang yadnya. Nah, nah, nah. Paman, paman, para patih karya ne ajak makejang. Mapan suba puput niwakeng ne madan papakumane mara. Kadi pangandikan Ida Betara Dalem bakal sayaga nadapang yadnya ne jani, paman. Kéwala kita prasama, ayu kita tunaning pariyata, ayu kita tunanina. Oh, parang lampah sira kakanta angenam tamakana kunang yadnya. Ne jani da nyen paman bakal tuna yadnya tuna sepeksa jani jalan pada iring dang. Kaya apa kita prasama laki nampung atur. Inggih yening sakadi asapunika Ratu, titiang para patih pinaka tedung jagat, pinaka topéng wijang iriki ring jagat Gélgél. Duh kapan purun lempas ring patitah Palungguh Cokor Ratu. Yata ni mangkana lamakana natan kasih pulangina. Ada peparengé. Singri. Ada pemarga Ratu. Gampang iban cai.